Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yuav rov qab los tham ib zaj me sab sij huam neej neeg pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib txhua leej txhua tus tau mloog ua ke lom zem. Xws li zaj me sab sij huam neej neeg no kuj yog muab los ntawm ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no thiab koj kuj hais tias kom pab muab koj lub me neej los yog koj zaj me sab sij huam neej neeg no coj los tham tso rau saum huab saum cua pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib txhua leej txhua tus tau mloog ua ke lom zem. Zaj me sab sij huam neej neeg no muaj lub npe hais tias txiv siab phem tsis tsim nyog tos. Nyob rau xyoo 1995 96 ntawd, thaum lub sij hawm ntawd kuv thiab kuv tus txiv wb kuj tau sib sau los ua ib yim neeg, wb kuj muaj peb tug me nyuam. Ces thaum lub sij hawm ntawd kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, koj niam, xav kom lub neej zoo xws teb xws chaw, tej phooj tej ywg muaj nyiaj muaj txiaj tag, es xav kom lub neej zoo xws teb xws chaw hais li ntawd. Ces thaum ntawd lauj, kuv txawm nug hais tias es yog zoo li ntawd wb yuav mus khwv li cas thiaj tau? Ces nws hais rau kuv hais tias, tam sim no tej phooj tej ywg los yog txhua leej txhua tus, tus mus ua cov luam txhaum cai ces thiaj muaj nyiaj muaj txiaj thiaj zoo xwb, thiaj zoo sai thiaj nce sai hais li ntawd. Ces kuv xav hais tias cov luam txhaum cai ntawd tsam ib ntsis muaj ib hnub twg tej nom tej tswv los yog tej tub ceev xwm lawv ntes tau ntshe yuav tsis muaj hnub dim rov qab los, kuv xav li ntawd kuv tsis xav pub nws mus ua. Ces thaum ntawd nws hais li tau li ntawd rau kuv ces nws nyob nyob nws txawm txiav txim ces nws cia li xav ntawm nws tus kheej ces nws cia li mus nrog lawv mus ua cov luam txhaum cai ntawd. Ces thaum lub sij hawm ntawd nws mus ua cov luam txhaum cai ntawd lauj, ces txoj hmoo tsis muaj nyuam qhuav mus xwb ces cov nom cov tswv los yog cov tub ceev xwm lawv cia li muab nws ntes tau lawm. Lawv muab nws ntes tau, ces thaum no lawv muab coj mus kaw rau txawv teb chaws. Ces thaum ntawd cov nom cov tswv los yog cov tub ceev xwm lawv txiav txim nws lub txim hais tias nws yuav raug nyob txim li 15 16 lub xyoo ntawd mas thiaj li yuav tag. Ces thaum kuv hnov cov lus li no, ces kuv kuj xav hais tias txawm nws yuav nyob ntev npaum li twg los yus yog txij yog nkawm, ib txwm sib yuav thaum hluas hluas los mus. Cia yus ua ib tug niam tsev zoo nyob tos nws zov tej me tub me nyuam, khwv rau me tub me nyuam noj, es tsis txhob ntxeev siab, tsis txhob mus hlub lwm leej lwm tus, ua ib tug niam tsev zoo rau nws xwb. Yus lub siab yus xav li no, yus nyob tos nws ib leeg xwb. Ces kuv nyob khwv rau tej me tub me nyuam noj tau li kaum tawm lub xyoo li hais ntawd, ces thaum ntawd tej nom tej tswv los yog tej cov tub ceev xwm lawv tso nws rov qab los li lo lus tham hais tseg ntawd. Ces thaum nws rov qab los txog ntawd, ces kuv xav hais tias ntshe sib ncaim ntev ntev lawm ib leeg mus nyob ib qho, yuav muaj txoj kev xav, yuav muaj txoj kev tu siab los yog txoj kev txawj xav rau qub, es ntshe rov qab los nyob ua ke yuav txawj sib hlub txawj sib hais. Yus lub siab yus xav li ntawd, tab sis cas nyob rau ntawm nws lub siab los txog tsis yog li ntawd. Thaum nws los txog nws hais rau kuv hais tias, cas koj ua ib tug poj niam nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no, koj yuav txawj phem txawj dab tuag tag npaum. Es kuv twb ho mus nyob thuv nyob txim tau li kaum tawm lub xyoo no, koj nyob txog tav ntuj no tsis muaj ib tug leej twg yuav nyiam raug koj los yog yuav nyiam koj li, tsis muaj ib tug neeg yuav koj li. Es cas koj yuav txawj phem thiab txawj dab tuag luaj, zoo li no kuv tsis xav yuav koj lawm. Ces nws cem cem kuv li no los kuv xav hais tias kuv ua ib tug niam tsev zoo rau nws li hais ntawd xwb. Tab sis thaum kuv hnov nws cov lus li no, kuv mam muab xav, kuv mam chim mam tu siab los yog mam chim, kuv mam xav hais tias ua cas yus nim xav zoo los tsis tau qhov zoo. Es yus xav ua tus neeg zoo tus neeg siab ncaj nyob tos nws ib leeg xwb, txog thaum kawg nws txawm hais tias yog yus phem thiab. Cas yog paub hais tias nws yuav phem npaum no, thaum ntawd nws mus lawm yus tsis mus yuav lwm leej lwm tus mus ua yus lub neej, ntshe niaj hnub no twb muaj tus pab yus tus hlub yus lawm, twb tsis kho yus lub siab tsis chim siab tag npaum no. Yus xav li ntawd ces twb lig dhau lawm, twb pab tsis tau yus lawm. Ces thaum no nws cem cem kuv li ntawd, kuv xav hais tias ntshe lam hais xwb, ua cas tau ib ntus tom qab ntawd ces nws txawm cia li pheej mus tham hluas nkauj. Tham hluas nkauj tham thiab tham tiv thiab tiv, ces thaum no los nws cia li pais yuav dua ib tug poj niam dua lawm, yuav ib tug niam yau li ntag. Ces thaum nws mus yuav dua ib tug niam yau, ces nws yuav tau ces nws los nyob nws, nws ua vaj ua tsev nws nyob nws, nws mus nrog tus niam yau ntawd nyob lawm. Ces kav liam kuv lauj, nws tsis saib tsis xyuas tsis hlub peb cov niam tub li. Ces thaum ntawd kuv nrog kuv cov tej me tub me nyuam nyob xwb, ho nws mus nrog nws tus niam yau nyob. Ho kuv ces kuv cia li nrog tej me tub me nyuam nyob los kuv xav hais tias kav liam puam chawj os, yus twb nyob yus ib leeg ua poj ntsuam ciaj los tau li kaum tawm lub xyoo no, yus twb khwv yus noj yus haus zoo li no, yus twb ua tau los txog niaj hnub no lawm ces kav liam puam chawj, txom nyem los tsuas zoo ib yam yav tag los no xwb, yus xav li ntawd. Ces yus cia li lam nyob yus ib leeg li ntawd nrog tej me tub me nyuam nyob xwb, tab sis yog txhob xav xwb, yog xav txog txoj kev hais tias nws los txog nws tsis hlub yus, nws hais li ntawd rau yus chim siab kawg nkaus li. Tab sis tsis pom qab ua zaj twg es thiaj li txiav txim muab zaj me dab neeg los yog zaj me sab sij huam neej neeg uas kuv lub neej no coj los tham tso rau saum huab saum cua rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib txhua leej txhua tus, tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov niam tsev tau mloog tau hnov hais tias yog leej twg ho muaj ib qho zoo li kuv qhov no thiab los yog zoo li kuv lub neej no, es yog leej twg tus txiv ho mus li no los tsim nyog tos los peb ho tos, tsis tsim nyog tos los peb mus npaj dua peb lub neej tshiab os ib tsoom me niam tsev. Qhov ntawm no tsis yog kuv hais tuaj rhuav nej lub neej los yog tuaj rhuav nej txoj kev hlub, tsis yog tuaj rhuav nej txoj kev sib nco. Kuv tsuas muab tham raws li kuv lub neej, es kuv muab tham tso rau saum huab saum cua hais tias yog leej twg ho zoo li no, tsim nyog tos los ho tos, tsis tsim nyog tos los kav liam. Muaj cuaj tug kaum tus zoo los yuav muaj ib tug phem zoo li kuv tus no los txog nws yuav los ua phem li no rau kuv, yuav tsis hlub yus, tsis hlub yus li no es thaum no ces yus laus tag lawm mas chim siab kawg nkaus li tsis pom qab ua zaj twg, es thiaj li muab zaj me sab sij huam neej neeg no coj los tham tso rau saum huab saum cua seb puas daws tau lub me siab chim me ntsis xwb os ib tsoom niam tsev los yog ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib txhua leej txhua tus. Es kuv zaj me sab sij huam neej neeg los yog kuv zaj me dab neeg no los xaus li no lawm xwb, peb mam li sib ntsib dua zaj tshiab tom ntej. Es sawv daws nyob zoo, thaum kawg no foom ib lo lus zoo rau nej ib tsoom me niam tsev los yog ib tsoom txiv tsev, kom nej tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, muaj txoj kev sov siab txoj kev sib hlub, es kom nej txhob ntsib txoj kev zoo li kuv lub neej no ib tsoom niam tsev los ib tsoom txiv tsev txhua leej txhua tus tsoom phooj tsoom ywg. Es thaum kawg no ua tsaug rau koj tus mloog na ib tsoom phooj ywg.